Yanri awi yanriku, mudo tengah. Awi yanri awi yanriku, ambura saika. Ko Dewi Jaki Tesoe, malasa buku maro. Ko Dewi Jaki Tesoe, malasa buku maro. Awi awi yanriku, mudo tengah. Awi awi yanriku, ambura saika. Awi awi yanriku, ambura ki. Oh, iya. Awi awi yanriku, ambura ki. Awi iya mutaja, hati kita kuliahku. Awi iya mutaja, hati kita kuliahku. Awi awi yanriku, ambura ki. Awi awi yanriku, ambura ki. Makasih, Deng. Niga si melo minung tawe? Idi lo kabura tawe. Makkedami manna, de ulle pura de witai. Ko dewa te ke Malaysia, de ulle pura de witai. Lo kata de kini. Maju, Deng. Makkeda si penonton, manna kasi je manna, anak itu. Loki mangkalingai dong. Kalingai jolona. Iya, magai. Engka moko sanro di mupurikandi. Iya, engka mo. Taburan atau? Kada takaburak. Oh, Pak Sanro. Iya. Eh, gitu. Eh, gitu, Pak Sanro. Engka kakonya, Nak. Takabura ada tahu dekku. Apa iya, mate kau ngka iya. Ada itu mau kulle de witai. Apa julu na kudeni teka Pak Sanro. Ulu nang ulu, ulu na teke do. Ulu na daso e. Ulu na masa ulu na dawa. Daso e, makalinga mo ga? Ulu na daso e do. Iya. Kalau kapan do ko da burangi minyak. Dengan minyak ni. Minyak, minyak do. Bena baca na do kalinga ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak do do kali do do. Ko tanya. Alena do do iko do do do. Mana kia lo do do. Iya, pinung ni boleh. Oh, pinung ni nak. Thank you, Deng. Iya, ni. Kan tahu tak, Deng. Mara dikeppang. Melo, melo ka tariki ni. Mara, Deng. Sanro pole bega ero. Pole anu, pole palakka. Pole kulaka. Palakka. Wah, si pole kulaka. Oh, iya, pole palakka ma berule moe. Iya, iya, oh. Itu mati ko ini tau e. Mulai pada magalo kami ta. Oh, iya, iya. Kacamata aku sedih ni mana? Weh, lo kalau pakai deh, wala toki. Taronan mati dari Malaysia. Sampai doi pembendemu, suke makaraoke. sembahyang. Banyak orang-orang kaya yang lupa sembahyang. Tapi Sulaiman lebih kaya, lalu rajin sembahyang. Banyak orang-orang miskin, dia lupa sembahyang. Tapi Yakub lebih miskin, lalu rajin sembahyang. Ingat-ingat selalu pada Tuhanmu. Semua makhluk di dunia tiada berbeda. Jangan sombong, jangan angkuh, ingatlah pada Tuhanmu. Jangan sombong, jangan angkuh, ingatlah pada Tuhanmu. Dia sembahyang. Banyak orang-orang kaya, dia lupa sembahyang. Tapi Sulaiman lebih kaya, lalu rajin sembahyang. Banyak orang-orang miskin, dia lupa sembahyang. Tapi Yakub lebih miskin, lalu rajin sembahyang. Ingat-ingat selalu pada Tuhanmu. Semua makhluk di dunia tiada berbeda. Jangan sombong, jangan angkuh, ingatlah pada Tuhanmu. Jangan sombong, jangan angkuh, ingatlah pada Tuhanmu. Cantik kemari, ayu rupawan, sayang, sungguh sayang, tiada sembahyang. Siti Aisyah lebih cantik. Dia sembahyang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum nonton saya, tolong di-subscribe dan tekan lonceng untuk menunggu notifikasi selanjutnya. Terima kasih, teman-teman.